Is clár taighde idirnáisiúnta atá ann agus tugtar an ISSP, sin an International Social Survey Programme air, agus bíonn ábhar difriúil gach bliain. Déanann muid an ábhar céanna gach cúpla bliain le fáil amach ar athraigh rudaí sa tír idir an dá linn. So faoi láthair tá muid ag clúdú dhá ábhar, sin an ceann ó 2012 agus an ceann ó 2013, so sin féiniúlacht náisiúnta ó 2012, ó 2013, brón orm, agus ansin an teaghlach agus ról inscne, sin an suirbhé ó 2012. Right, agus an bhfuil aon anailís déanta agaibh cheana féin? Bhuel, os rud é go ndéanann muid an suirbhé gach cúpla bliain, go ndéanann muid an ábhar céanna arís, so má thógann muid féiniúlacht náisiúnta, mar shampla, rinne muid sin in 1996 agus i 2003 agus seo an tríú huair dúinn lena dhéanamh. Rinne mise beagáinín anailís ar an t-eolas a fuair muid i 2003 agus chuir mé i gcomparáid é le 2000 le 1996. Agus. Fáil amach ar aistrigh rudaí agus ceann de na rudaí a léim amach ná go raibh an dearcadh a bhí ag daoine i leith inimircigh i ndiaidh éirí níos diúltaí idir 1996 agus 2003, ach cé go raibh an leibhéal níos airde ó thaobh an leibhéal diúltach i leith inimircigh níos airde nó níos measa, bhí sé cosúil le tíortha eile atá ilchultúrtha, mar shampla Ceanada, bhí Éire i ndiaidh éirí chomh frith-inimircigh le tír cosúil le Ceanada. So, cé gur drochrud é, ní raibh sé chomh holc. So, nuair a thagann na ceistneoirí ar ais i mbliana, beidh mé ag tnúth le fáil amach ar aistrigh rudaí le 10 mbliana anuas. Go maith. Agus luaigh tú gur rud idirnáisiúnta é seo. Cé hiad na tíortha eile atá ag glacadh páirt sa suirbhé? Ó, beidh sé deacair agam iad a liostáil. Tá 8 tír agus ceathracha páirteach ann agus tá siad scaipthe ar fud na cruinne beagnach ach an t-aon tír ón Afraic a ghlac páirt ariamh ná Deisceart na hAfraice. Seachas sin tá an chuid is mó den Eoraip páirteach ann, Tuaisceart Mheiriceá, Deisceart Meiriceá, tíortha ón Áis. Tá sé iontach idirnáisiúnta ar fad. Ok, agus maidir le hÉirinn anois, an bhfuil sibh ag díriú ar chúrsaí teangan ar chor ar bith? Níl aon cheist ann faoi teangaí go hidirnáisiúnta ach chuir mise cúpla ceist leis mé féin os rud é go bhfuil suim agam i gceist na Gaeilge agus chuir mé dhá cheist, ceann amháin cé na teangacha is minicí a labhrann tú sa bhaile agus cé na teangacha a labhrann tú go maith. Alright. Agus is cuimhin liom ó 2003 i leith an tarna ceann, cé na teangacha a labhrann tú go maith, gur dhúirt 16% gur labhair siad Gaeilge go maith. Agus an dóigh leat go dtiocfaidh borradh air sin anois nó an dtiocfaidh ísliú ar an bhfigiúr sin? Tchífidh muid nuair a thagann na figiúirí ar ais. Sin ceann de na chéad rudaí a bheas mé ag féachaint air ach déarfainn go bhfanfaidh sé mar atá sé go bunúsach mar tá suirbhéanna eile a thaispeánann go bhfuil b'fhéidir thart fá 100 nó mar sin go bhfuil Gaeilge maith acu. So b'fhéidir go bhfuil 15 nó 16 ró-ard. Ok, go maith. Anois, like, conas a úsáidfear an t-eolas seo a bhaileoidh sibh? An ndéanfaidh sibh iarracht polasaí a bhunú ar an t-eolas seo nó cad? Bhuel, is dócha an chéad rud a cheart dom a rá ná go bhfuil éinne a líonann amach an ceistneoir go hiomlán sábháilte mar níl ainmneacha éinne ar eolas againn. Cuireann muid na ceistneoirí amach de réir seoltaí, so tá liosta seoltaí againn den tír go léir ach níl ainm éinne ar eolas againn agus nuair a thagann na suirbhéanna ar ais baineann muid baineann muid na seoltaí ar shiúl so ní bhíonn aon seoladh ceangailte leis. So ansin nuair a bhíonn an t-eolas uilig glan cuireann muid é le chéile leis na leis an t-eolas ó na tíortha eile go léir agus ansin bíonn sé ar fáil saor in aisce d'éinne atá ag iarraidh taighde a dhéanamh air. Go bunúsach is taighdeoirí ar fud na cruinne a dhéanann anailís air agus ansin scríobhann siad leabharthaí agus altannaí faoi agus go dtí seo tá So. 100 foilseachán bunaithe ar eolas ó an chlár taighde seo. Tá 90 acu sin tagtha as Éirinn amháin. Ok. Agus ar deireadh anois, má theastaíonn ó aon duine teacht ar an ar an t-eolas seo nuair atá sé curtha ar fáil don phobal, cá háit is féidir leo teacht air? An áit le tosnú ná issp.org. Sin an áit is fearr. Ok. An dteastaíonn uait aon rud a rá le aon duine a fuair an suirbhé agus atá ag éisteacht leis an leis an gclár seo? Cinnte. I mean, luaigh mé cheana féin go bhfuil gach duine sábháilte, like, níl fhios againn cé a líonann amach an suirbhé so tá siad go hiomlán sábháilte mar sin. Agus chuir muid amach 5,000 ceistneoir agus ní oibríonn an suirbhé muna líonann daoine amach an ceistneoir so bíonn muid iontach iontach buíoch as daoine leis an cheistneoir a líonadh amach dúinn. Ok.